Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Atua. Fakafetai Tama. Hallelujah, Lord. Ia viia le Atua i lenei vaega o le aso. Ia lea ua tatou oo mai foi i lenei aoauli. Ia viia le Atua, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua mafai ona taitai mai lo outou soifua ma so matou ola i le tatou auaunaga foi po o le polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Tatou te muamua ona faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, auā ana le seanoa Lona alofa tunoa ia te i tatou, ia tatou te le aulia fiafia mai a le aso 29 lenei o le masina 11 i le tausaga 2023. Talitonu mai lava le amataga o lenei tausaga seia oo foi lenei aso, e le o tuulafoaiina lava lau folauga, o lau savaliga, e le Atua, e i ai lava le Atua ia te oe, i ai lava le Atua ia te au, ma i tatou uma lava, i so o se mea tatou te faia, so o se mea tatou te o i ai, e i ai ia le Atua, auā ua uma ona polomisi mai o Ia ia te oe, ma ia, ma te i tatou, na te lē tuulafoaiina i tatou. Ae faafetai i le alofa o le Atua, ia ua mafai ona toe omai foi i lenei aoauli vaega o le aso, ia e faataunuuina foi le auaunaga masani o le Faugana o le Malo o Isaraelu, pei ona i ai i le tatou alaleo o le Global TV Channel, e viia ai le Atua i lenei aso. Ia, ae e le i fai atua foi se faatalofa i lenei, ia, o le a ou saunia se tatalo, ia, e faapena ona tuuina atu ai le tatou polokalame i lenei aoauli. Haleluia Jesus. Matou viia oe lo matou Atua. Amen. Matou faafetai ia te oe Tama. Auā e silisili e maualuga Ou ala ma ou manatu lo matou Atua e pei ona i ai lenei taeao, lenei aoauli. Matou faafetai ia te oe mai lava i le taeao lo matou Atua, sa maleifua fiafia mai lau fanau. Nisi foi o feagai ma galuega o fanau i aoaoga, nisi foi o faiva ma tiute i totonu o maota ma laoa. Matou faafetai ia te oe o lo o faapena ona maua pea e le aiga le Global Kingdom TV Channel le ola ma le malosi le soifua maloloina lo matou Atua. Matou faafetai ia te oe lenei taeao ona o lau tausiga ia te i matou o lau fanau. Matou viia oe Tama ona o le auaunaga o le Faugagana o le Malo o Isaraelu Faapena ona tuuina atu ia te oe le amataina lo matou Atua. O a mea uma e te finagalo ai Tama e tatau ona faasoaina i luga o lenei platform lo matou Atua. O oe lava na e faia o maua gutu e te faapena ona e faagaganaina lo matou Atua. Talo Tama ia e faamanuia i le aiga o le Global Kingdom TV Channel Latou faapena ona mafuta mai i lenei taimi. Nisi foi e maua le avanoa i se taimi e mafuta mai ai. Ia i ai lou agalelei lo matou Atua. Talo foi i lau auauna ia Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo a alo. Ia i ai lou agalelei lo matou Atua, lau faamanuiaga. Alofagia foi lau auauna ia Fereti Matise aemaise o le Ekalesia le Alofa Tunoa, o au auauna ma faletua, o tama ma tina e le gata i lea o fanau talavou o lo o faapena ona faaaogaina i luga o lenei platform lo matou Atua aemaise Aleluia o le se isi itu o lenei atunuu, fea lava ia itu o le kelope, lou nuu o Isaraelu, lo matou Atua, o lo o faapena ona i ai nisi o lo o faaaogaina i luga o lenei platform, i luga o lenei alaleo, ia i ai lau faamanuiaga lo matou Atua. Talo foi tuuina atu paaga masani a lenei auaunaga ia te oe, ia i ai lau faamanuiaga lo matou Atua. O ai lava o i ai se manaoga, ia avea lau upu i lenei aso, faapena ona tali ai se manaoga Tama. Faamanuia mai oe ia te i maua aemaise o lau auauna ia Mike, lau auauna ia Leatinuu Malofou, Tama ia i ai lou agalelei. O a mea uma o matou fuafua i ai Tama, o oe lava e faataunuuina ma le manuia. Talo Tama agalelei lau afio, faamagalo i o matou faaletonu Tama, agalelei foi i luga o le alaleo Tama. Aleluia, fetuu foi galuega leaga le alii o le pouliuli. Aleluia, ia faapena ona sao ma uli le auaunaga a lau fanau i lenei aso Tama, e foi ai ia te oe le viiga. Aleluia, manatua lou nuu o Isaraelu, o atunuu uma o lenei lalolagi, manatua foi lau faaolataga Tama. Ia i ai lou agalelei. Na le talo e ala atu le suafa o Iesu. Amene. Amene. Aleluia. Ia, lenei avanoa maualuga faapena ona faatalofa atu ai le polokalame o le Fogagana o le Malo o Isaraelu i paaga masani a lenei auaunaga i tama ma tinā matua. Aleluia, o aiga ma uō ma e masani. Faatalofa atu foi i lenei aoauli i auauna tofi a le Atua ma o outou faletua i so o se fatafaitaulaga o lo o galulue ai ma punonou ai, ia viia le Atua. Lea tou te foi i uma lenei tausaga, malo le galulue, malo le faamalolosi, ma e tatou te mafaia mea uma ona o le faamalosi mai o Iesu Keriso ia te oe ma tatou uma. Faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Fereti ma le faletua, aemaise o le aiga o le Alofa Tunoa. Faatalofa atu i le pule o lenei alaleo, susuga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah, faapea le nofo a alo. Viia le Atua, le faatagaina pea o luga o lenei alaleo, talaina ai foi le faitotoa o le potu faasalalau nei lo matou Atua, a faapena ona faatagaina ai pea ma maua ai pea le avanoa. Ou te faafetai lava au ia i le Atua ona o le avanoa o lo o faapena ona maua, e faapena ona fai ai se auaunaga. E le o faapea ua o e savavali ma tuitui i faitotoa, ia ae faafetai i le Atua ona o le alaleo ia ua mafai ona soaina ai le upu a le Atua, aemaise o le feau o le faaolataga lea ia Iesu Keriso. E faatalofa atu ai foi i lenei aoauli i si o maua Ekalesia, le Alii o le Filemu, latou foi ua faapena ona mafuta mai, ia ua fai lava outou ma faamanuiaga. Malo le talo, faafetai foi i le tapuaiga i so o se taimi e alofaiva ai maua ma le auauna. Faatalofa atu foi i se tasi e fou mai luga o lenei alaleo, e le o se esikeni, ia ua faapena ona e mafuta mai ai, ae ona o le finagalo o le Atua. I ai se mea o lo o faapena ona manao le Atua e momoli atu i lou loto i lenei aso. E faamanuia ai le Atua i le amataina o le auaunaga a le Faugaga Malo o Isaraelu, ia ae o le faatalofa lena ma le faafeiloai. Fai ai foi au ma sui o i maua ma le Tama, ia e faafeiloai atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei vaega o le aso. Ia ae o le tatou polokalame o le Faugaga Malo o Isaraelu lona 39 lenei. Ia e viia ai le Atua, faafetai le Atua i le malosi, faafetai i le Atua i le loto tele, faapena ona tatou galulue ai pea, haleluia, e faia le finagalo o le Atua. Ia ae o le avanoa nei o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua, ia mo le tatou mataupu, ia aemaise foi o sana saunoaga i lenei aoauli. Faamanuia le Atua i lou maimoa mai, faamanuia foi le Atua i lou loto i lenei aso. Haleluia. Thank you, Jesus. Ia, viia le Alii, faafetai i le Atua o lea ua tatou toe feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. I le alofa faasoasoa mai o le tatou Tapaau Sili i le lagi, malo lava le soifua maua, malo foi le lagi e mama. Malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia lea foi ua tatou i ai i le aso lulu mulimuli o lenei masina lona 11, lenei tausaga 2023. Ia e viia ai le Atua. A o le tatou tusi faitau lena ua i luga o le tatou screen. Ia, o le muamua lena faiga tupe 21 fuaiupu e 18 e oo i le fuaiupu e 30. Ae vaevaeina i nai vaega ia tetele, ia pe lima pe ono, ia se i tatou tilotilo i ai i le sooina o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, ae le i faitauina le Tusi Paia, ia lea ua faafeiloai le tina, ou tatalo ma tuu polokalame i le Atua, ia ae viia le Alii i lenei taeao, ia, o lenei itula o le aso. A, ia, o le, lea ua tea le lua i inei i Aukilani, Niu Sila, ia, viia ai le Atua. Ae, e le i amataina le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, tatou polokalame masani, e mafai ona faapea se tala e amata ai le tatou polokalame, po o le a le iloga o le taitai, le a foi le maualuga o lona faaaogaina o lona poto ma lona atamai ma le faauuga ma mea uma lava, e i ai lava le taimi e sasi ai le tagata. E i ai lava le taimi e faaletonu ai le tagata. A, aisea? Leaga e faamaoni o le upu a le Atua. A, na o le Atua lava e sao ma atoatoa, moni ma faamaoni. A, ua na o le Atua foi na liutino tagata, pau na o le tagata na i le lalolagi lenei, e sao ma atoatoa taimi uma ma aso uma lava. Ona e, o lea o le a sosoo le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei ituaso, o lea na ou fai atu i le vaiaso tea atu nei, o faatalitali po o le a se tala a le Atua ia Tavita lea ua sese. Pei ona fai atu, po o le a le maualuga o le faaaogaina o Tavita e oo mai lava i le taeao ma le aso lenei e le o aveesea le matautia o Tavita o le tupu o Isaraelu. A, tupu matautia lea o Isaraelu. A, po o le a foi la le matautia o le faaaogaina e le Atua o Tavita, a na i ai lava le taimi na sasi ma sese ai Tavita. Toe o le uiga lena o lau tala lea e fai atu, a po o le a foi a le matautia o le faaaogaina o oe ma au, ia o lou tama faaleagaga ma lou tina faaleagaga, ma le, ma le isi ou uso a tagata i totonu o le galuega a le Atua po o totonu o Malo, Kalesia, o aiga, a i ai le taimi e sasi ai, e aoaoina mai ai tatou, maka atu lava ia te au, e aoaoina mai ai au, ia ou loa, o le tagata ia e i ai lava le taimi e sese ma sasi ai. Pe, ma, pe na fai lau tala ou te le iloa po o le tatou alaleo po o i la i le, i le tatou Maaola Christian Network, a o na mautinoa na fai i totonu o le aoga ma, le, ma totonu o le matou ekalesia. Fai lau tala faapea, aua ne i dwell tatou i le past o le isi tagata. Ma ia aua foi ne i tatou sese i le sese a le isi. Ma na a sese le tagata ae toe sese atu ai ma le fuafuaga a au, ua lua la tagata sese. Ae a sese le tagata faitaitaiga, a sese le tina toe sese atu ai ma au, ua lua tagata sese. Ae a sese le tina ae aua ne i sese atu ai ma au, a, na uiga na e tasi le tagata sese. Leaga ia ou mautinoa, e i ai foi le taimi ou te sasi ai ma ou sese ai. Faapena foi oe, faapena foi tatou. E oo ai ia Tavita. Ua ala ona fai atu lau tala lea ona context o le tatou tusi. A o le mea lea na auau i ai le savali o lenei nei aso, o le, o le tago tuu faatasi atoa ia fuaiupu ia e 18 e oo 30, o le vaavaai atoa i ai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le finagalo o le Atua. So today we are gonna talk about the will of God. O le finagalo o le Atua. O le mea muamua i le finagalo o le Atua, e manaomia le Atua e talanoa mai. E manaomia se fetalai mai o le Atua. E manaomia le Atua e faailoa mai. Faailoa mai ma fetalai mai le Atua. Lea la la faitau e le tina le fuaiupu e 18. Fuaiupu 18. Amen. Ona fai atu lea o le agelu a le Alii ia Kato, e fai atu ia Tavita, Ia alu ae Tavita e fai se fatafaitaulaga i le Alii i mea e soli ai saito o Aruna le sa Iepuse. So o le finagalo o le Atua i le mea muamua Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai. A, o le finagalo o le Atua, o le mea muamua e manaomia lava le Atua e, e fetalai mai ma talanoa mai. So the will of God, firstly we need God to speak. E, e, e manaomia le Atua e talanoa mai, fai mai ua fai mai le agelu a Ieova, ua fai atu iā Kato, Alu atu e fai ia Tavita, e alu ae e fai se fata faitaulaga. A, ua, fe, ua fai mai le agelu a Ieova. Le agelu a Ieova. Mea muamua la lena, ua fai mai le agelu a Ieova. E le teitei fai mai le agelu a Ieova, ia kato le tagata vaai a le tupu o Tavita. Aisea? Ona o le finagalo lea o le Atua. Manatua o agelu a le Atua, o avefeau ia a le Atua. O avefeau a le Atua, a, e aumai ai le feau a le Atua, e ta'u mai ai le feau a le Atua. Sau lea o le agelu, sau e alu ta'u i le tagata vaai lea, o le tagata lea lea e tu i le va o le tupu ma le Atua. Tagata igoa ia Kato. Fai atu, fai mai le agelu, fai atu ia, ia Kato, alo e fai ia Tavita, e alo e fai se fata faitaulaga. E fai i fea? E fai i le fanua o la e soli ai saito a Aruna le sa Iepuse. Aruna le sa Iepuse. Ah, o le tagata lea o le, o le suafa lea Aruna, mo i latou e o, o sila maimoa mai ma faafofoga mai i lenei taeao, i lenei itula o le aso. O le suafa lea Aruna, o le suafa fai mai le, le tala fai mai o le, o le suafa pei se suafa foi lele, o se suafa a tuu le faa-Samoa, o pei o le suafa matai. O le suafa matai taua. A o totonu o sa Iepuse, po o Iepuse, i totonu o Ierusalema. Mai lea o le vaavaai atu i ai, o le, o le pitonuu lea o totonu o Ierusalema. Ia, mea tau o Iepuse, po o Iepuesi. A. A o i gā la, fai mai o le suafa Aruna, pei se suafa o se matai sili. E le faapea na o le tasi se tagata e igoa ai le suafa lea. Pei o le suafa Farao i totonu o Aikupito. Manatua Farao pei o se suafa foi nale o le, o le, o le igoa e ave i luga o le latou tupu. Tulou lava le faafofogaaga mai pe afai e i ai nisi leaga o lea e tau faamatalatala atu le suafa Aruna, Aruna, i le faa i le faa-Epelu lava i totonu i le uiga muamua o le igoa Aruna i totonu o le aai lava lea, fai mai o le, o le alii, Lord, Lord, le Lord laitiiti. A o le uiga o le upu Aruna i le faa-Eperu, fai mai o le malosiaga, the strength. Ah, o le mea la lea ou te tau faamatalatala atu ai le vaega lea, lea fai atu, faataitaiga la pe a tuu i Samoa. Na faaigoa, faaaoga ia la le aiga o matou i Samoa. Le suafa lea, o le suafa mulitalo o le matou aiga, o le suafa lena o le alii taua o le sao o le matou aiga. A tuu atu, a leaga e le iloa atoa e nisi le, a tuu atu i Samoa atoa, pei se suafa, le suafa lea o le Malietoa, le igoa lea Aruna. Le igoa la Aruna, o le alii i le vaega lea o Iepuse, a, a fai mai, alu e fai, vaai le mea la e soli ai saito a Aruna, fai ai e fai ai se fata faitaulaga i ina i le Atua. Lona uiga, e aumai i i, o le fata faitaulaga, a, i le suafa o Aruna, o le fata faitaulaga, mea muamua, e fai i le Atua e maualuga. O le Atua e silisili ese, o le Atua e matautia, a o i le mea e soli ai saito, o i e fai ai ia, ia mea ia o faatoaga, o saito ma mea faapena, o le mea e fai mai o le nofoaga e maualuga, nofoaga e, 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 e taatele, e lauiloa, o le nofoaga e tele tagata. A, pei o le vaega lena fai mai, alu la, ua fai mai le agelu a le Atua i le mea muamua, a, fai atu ia Kato, a, le tagata vaai, e alu atu e fai atu ia Tavita le tupu, e alu i o ia Kato, Kato le, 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 sorry, o Aruna, le tagata o, o lona igoa, o le uiga o lona igoa i o i le aai la, o le alii. Ae sau i le faa-Eperu o le igoa Aruna, a, o le malosi. Fai atu i le alii, a, e fai ai i ina le fatafaitaulaga a le Atua, a, e iloa ai le malosi o le Atua, e iloa ai le maualuga silisili ese o le Atua, e iloa ai le Atua e ou le tamaoaiga ma mea uma lava. A o le mea muamua o le vaevaega lea o le tatou mataupu o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei ituaso, e manaomia se fetalai mai a le Atua. Manatua lea ua sese Tavita, Galu le au Tavita e pei o le polokalame i le vaiaso tea nei, faapotopoto mai alii sili ae omai ua agapogi, a ma, ma, ma ua afu le ie talatala, ma ua valaau i le Atua. A lea la ua tali mai le Atua. Tali mai le Atua, e tali mai le Atua i i le fuaiupu 18, e manaomia e le Atua Samoa ma le sila maimoa mai, e manaomia e le Atua le fata faitaulaga. E manaomia e le Atua le fata faitaulaga. Lea la tatou faasolosolo atu ai ma tatou talanoa ai i le fata lea. A, o le vaega e lua, o le usitai. O le usitai lea la faitau i le tina le fuaiupu e 19, o le, o le laina muamua o le fuaiupu e 20, 21, ma le fuaiupu e 26. O i lea e tau mai ai le usitai. O le finagalo o le Atua e manaomia le, le usitai, manaomia le tagata usitai. Na faitau la le tina le fuaiupu e 19. Ona alu ae ai lea o Tavita e tusa ma le upu a Kato, na ia fai mai ai i le suafa o le alii. Ua alu atu Tavita iā Aruna. Ua vaai atu Aruna ua iloa Tavita. Ona faia lea e Tavita i lea mea o le fatafaitaulaga i le alii, ma ia osia taulaga mū ma taulaga faafetai, ma valaau atu i le alii. Ona tali mai ai lea o ia iā te ia i le afi mai le lagi i luga o le fatafaitaulaga mū. Aleluia. O le mea lona lua i le finagalo o le Atua Samoa ma le faafofoga mai, mea lona lua, e manaomia le usitai pe a fetalai mai le Atua. E te manaomia, ou te manaomia, tatou te manaomia uma lava na tatou usitai pe a fetalai mai le Atua. O le a le uiga o le upu usitai? O le uiga o le upu usitai, o le tatou faia lea o le mea ua faatonuina ai tatou, tusa lava pe tatou te le mananao e fai. A ua ala ona tatou faia ona o le tatou usitai. A o le usitai la lea o Tavita, fai mai le fuaiupu 19 lea na faitau i le tina, ua alu ae, ona alu ae lea o Tavita e tusa ma le upu a Kato, ua ia fai mai ai i le suafa o le alii. Na vai ai, ua alu ae Tavita e tusa ma le upu a Kato le tagata vaai. O le tagata vaai o le tagata e le, pei ona ou fai atu e tu i le va o le Atua ma le tupu. Ma le tupu ma le Atua. Fai mai, ua alu ae la Tavita e tusa ma le upu a Kato le tagata vaai. A, fai mai la ia o le vaega, ua ia fai mai ai i le suafa o le Alii. Na vaai ai. Ua faalogo la Tavita, faafetai i le tupu o Tavita. Faafetai i le tupu o Tavita, e faalogo Tavita i lana tagata vaai. Mafua ona faalogo Tavita i lana tagata vaai, ona o lea ua ta'u mai i le suafa o le Alii. E faalogo la Tavita ma usitai Tavita i le tagata vaai, o le tagata o le Atua. Ah, the seer of the overseer here is Gad. Ah, fai mai, he is the man of God. O le tagata o le Atua. Mea lona lua la, fai mai, ua alu ae Tavita. David went. Ua alu Tavita, vai le faatinoga le mea tau o le usitai. Ua alu Tavita, ua alu ia ai, ua alu e tusa ma le upu a Kato. Na fai atu ai Kato i le suafa o le Alii. Fai mai lea le fuaiupu e 21 i le amataga lava, ua alu atu Tavita iā Aruna. Ua alu Tavita e tusa ma le upu a le tagata vaai na fai mai ai le Atua. Ua alu Tavita, ua alu sao lava Tavita i le mea na fetalai ai le Atua. E le i toe faia i ai se fika a Tavita se i tulou. E le i toe faia i ai se manatu o le tupu. E le i toe faia i ai, aisea? Leaga lea ua iloa e le tupu ua sese. Lea ua iloa e le tupu ua valaau atu i le Atua. Lea ua iloa e le tupu, o le tali lea a le Atua i lana valaau atu. Ua alu sao lava la le tupu ia Aruna. A, fai mai lea ia o le fuaiupu e 26 na faitau e le tina, fai mai ua faia e Tavita le fata faitaulaga iā Ieova. A, ua le gata na tu i luga alu, a, ua alu sao i le mea na fetalai atu ai le Atua, ma ua alu ua fai sao lava le mea na fetalai atu ai le Atua ia te ia e fai. Fai mai ua faia e Tavita le fata faitaulaga iā Ieova, ua osi o taulaga mū ma taulaga faafetai, ma valaau atu iā Ieova. Na vaai ai. Faaiupu 26. A. Fai mai ua faia e Tavita le fata faitaulaga iā Ieova. Vaega e lua fai mai ua ia osi taulaga mu ma taulaga faafetai ma valaau atu iā Ieova. A, sau lea o le mea e tolu fai mai, ona tali mai ai lea o ia ia te ia i le afi mai le lagi i luga o le fata faitaulaga. Manaia ia o le faataitaiga o le upu a le Atua, faataitai mai e le tupu matautia. A o le tupu matautia na, na sasi ma sese i luma o le Atua, ona ua tago faitau le nuu i le, i le, e le o le finagalo o le Atua, pe, a, a ua fai le mea ua fai atu ai Satani ia te ia fai muamua. Na iloa loa e Tavita ua sese, faamaualalo lava koe valaau i le Atua, koe faapotopoto mai tagata, valaau i le Atua. A, ae ina ua fai mai le Atua i le mea e fai, na usitai Tavita. Na iloa le usitai o Tavita Samoa ma le faafofoga mai, mea muamua, na tu i luga ua alu ese ma lona, ma lona nofoalii ma lona tulaga faaletupu. Vaavaai, ua iloa e Tavita ua sese, faamaualalo le loto. Faapena foi tatou, se aoaoga o le upu a le Atua, le faugagana o le Malo o Isaraele. A ua tu, ua aveese e Tavita lona tulaga faatupu, a ua alu e talia le valaau a le Atua. Ua alu e talia le fetalaiga a le Atua. Ua usitai, ua alu. Ua alu i fea? E le i toe alu lava Tavita i se mea. Ua alu sao lava Tavita ia Aruna. Na alu atu lava Tavita, na, lea la uma talanoa atu ai i le vaega i totonu o le va lea. A, fai mai na ona maua fai loa e Tavita ma le fata faitaulaga, ua osi ai taulaga mu, taulaga faafetai, ma toe valaau atu i le Atua. A o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao tuutuu laau atu ia te oe, e manaomia oe ma au le tagata ina ia tatou usitai i le finagalo o le Atua. Aua ne i tatou toe faia i ai se tatou lagona, aua ne i toe faia i ai se manatu, aua ne i toe faia i ai se a faapea se i oo ia taeao, se i oo ia le vaiaso fou, se i oo ia le tausaga fou. Pei ona fai atu i le vaiaso tea nei, a fetalai loa le Atua ia te oe, e manaomia lou usitai. A, mea lona lua, fai mai ua alu sao lava o ia, tusa ma le fetalaiga a le Atua. E i ai foi isi tagata e usitai, ae fai lava mea e le o, e le o faia e tusa ma le fetalaiga a le Atua. E fai lava ma le mea e manao ai ia i au. A, ma le mea mulimuli i le vaega lea o le usitai, fai mai ua ia faia le mea e tusa o le finagalo o le Atua. A, toe siaki ane oe, siaki ane au, po o a tatou mea o fai, po o tatou faia mea e tusa o le finagalo o le Atua. Mea lona tolu, vaega lona tolu o le vaevaega lea, a, vaevaega e ono, e fitu vaevaega o le tatou mataupu. Mea lona tolu, fai mai o le iloa, iloa, a, fai mai, we see the angel of God, or we see God's angels. E ma, a, fai mai lona ia fuaiupu e 20, lea faitau tina fuaiupu e 20. Ua faaliu i tua a Aruna, ua na iloa le agelu, ona lalafi ai lea o ia ma ona atalii e toafa. Sa soli saito Aruna. Se koe faitau faamolemole. Ona alu ae ai lea o Tavita e tusa ma le upu. Le 20. Ua faaliu i tua Aruna, ua na iloa le agelu, ona lalafi ai lea o ia ma ona atalii e toafa, sa soli saito i Aruna. Araunah, who was busy threshing wheat at that time, turned and saw the angel there. His four sons who were with him ran away and hid. O le finagalo o le Atua i le vaega lona tolu lea o le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. O le finagalo o le Atua, tatou te vaaia agelu o le Atua i le finagalo o le Atua. Manatua le agelu lea lea na sau ma le pelu. A lea ua fai mai le tala o le Tusi Paia, a fai mai, ua faliu i tua Aruna, ua iloa, ua, ma ua iloa atu e ia le agelu. Ona lalafi lea o ia ma ona atalii e toafa, sa solisaito Aruna. O le finagalo la o le Atua, e tatou te vaaia ai agelu a le Atua. Tatou te vaaia ai ia avefeau a le Atua. O Isaraelu, ua masani Isaraelu, mea lea e, e tau, tau faamatala atu ia oe, masani Isaraelu i aso la, masani le vaai i agelu a le Atua. E oo mai foi ia i le taimi lenei, ua masani Isaraelu i le vaai i faaaliga mai le Atua. O le 2016 na matou o ai, matou nofo la i Mount Zion. A, le mea e tau o le Mount Zion Hotel. Atonu o la e silasila mai nisi, la e maimoa mai nisi latou te silafia, aemaise foi o le tuafafine ia Lise ma. A, o i ina na, lea na sau ai, pei ona ou faamatala muamua ai foi i le tatou alaleo i, a, lea na sau, aumai e tagata i luga o le, ke iloa po o le YouTube po o le a le vaega lea. Ae tusa na matou i ai tonu lava i le mauga o Siona i le aso lea. E, atonu foi e maua mai e Vincent le, a pe na pue e Vincent le mea lea o le, ua masani Isaraelu i le mea lea, o le taeao lea, ke le iloa pe fia ni sekone o le mea lea na tupu. Tusa na, na emo le uila i luga o Siona, I mean luga o, o Ierusalema, na emo le uila pei e, pei e mavae foi lele faapea, a ona tilotilo atu lea i ai le au agelu, ae ili pu, na lagona e matou taliga le, le, le mea lea. Mea la lea ou te fai atu ai, O le masani o le nuu o le Atua e masani e vaai faaaliga, masani e toe vaai agelu. Ma lea e fai mai isi fai mai o agelu e faaaoga e agelu tino o tagata. Ae leai, fai mo faailoa atu ia te oe, o agelu, o mea na faia e le Atua, they are created beings, but e ese mai ia tatou. Tatou o le tino lea, tulou, o le tino lea tatou te ofo ai, o le tino iuvale, tino pala, o le tino agasala. Ina ua sese le uluai tagata. A o agelu, e i ai foi lava latou tino, ae tino foi na le fai mai e i lalo ke isi mai o mea o le lagi. O le va la o le lagi ma le lalolagi, e i ai tino faaagelu. Lea na e fai mai, ua tepa atu i tua Aruna, ae na te iloa atu le agelu. O fai mai la ia, o Aruna la ma ona atalii lea sa soli saito, e toafa ona atalii, Ona o laia ua lalafi, they ran and they hid. O le fesili la, aisea mea ua ua lalafi ai Aruna ma ona atalii? Aisea? Leaga lea ua iloa le mea lea e tupu i totonu o le nuu o le Atua i le taimi lea. Ua iloa. Ua iloa le agelu lea lea e sau, lea e sau i i, o le agelu a le Atua e sau ma le pelu. Lea la ua, ua o ua lalafi. A, le mea lea ou te fia faailoa ia te oe le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, a, po o lenei itula o le aso, o le finagalo o le Atua, tatou te iloa ai ia mea tau o, o avefeau a le Atua. Tatou te iloa ai le messenger, a, comes with a message. Tatou te, a, o taimi la nei, mea ailoga koe tilotilo ki se isi o tatou i se agelu, a. Lea fai mai foi isi, a ui mai le agelu e sau i le tagata, a, pe ua saunia e le Atua ni ana agelu pe a. A o le finagalo o le Atua, tatou te tilotilo i ai i le finagalo o le Atua, tatou te vaavaai ai faaleagaga i le finagalo o le Atua. Leaga o le Atua e faailoa mai mea, ina ia e iloa ma ou iloa, ma ia tatou iloa. Na tilotilo i ai ia le tagata lea o Aruna ma lana fanau. A, ona o loa lea ua lalafi. A o le mea lona fa, vaega lona fa, o le fuaiupu e 21, faamolemole, vaega lona fa, 21. Ua alu atu Tavita iā Aruna, ua vaavaai atu Aruna ua iloa Tavita, ona sau ai lea o ia ai le mea e soli ai Saito, ma ua ifo toele o ia iā Tavita. Vaega lona fa o le tatou vaevaega o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao ma lenei aso. O le vaega lona fa, lea e tau mai ai i i, fai mai, Ona iloa mai lea e Aruna o Tavita, ona tamoe lea o Aruna, fai mai ua ifo toele iā Tavita. Ua ifo. A, a ua tago loa aumai le upu lea o le ifo, fai mai we bowed to the ground. Ua aumai i o le finagalo o le Atua, ua masani ai le nuu o le Atua, ua masani ai foi ma tagata o le Atua, e i ai oe e i ai ma au, i le finagalo o le Atua, mafua ona ifo ia, ia le tagata o Aruna, ona ua iloa e Aruna, My Lord and my King is coming to me. Ua sau lou alii i lou tupu. Ua masani nā tagata o le nuu o le Atua, aua o le tatou mataupu o le faugagana o le Malo o Isaraelu. A sau le tagata maualuga, o le tu lea ma le aganuu e ifo, e ifo toele i le eleele. Ka'u atu ai, o le tagata lea sau, o le tagata tāua, o le tagata lea sau, o le tagata maualuga, o le tagata lea sau, E le aoga i ai a'u na ou toe tu sa'o i luga. E le aoga i ai a'u na ou toe nofo ma, ma ou toe tautala atu. Tulou pei ia tamaitiiti foi na sau a la e saofai tagata sau loa tautala, tautala tu mai. Fai mai loa lea o tama ma le tina, nofo i lalo ma e talanoa mai. Aisea? Ta'u atu ai, o le faaaloalo a Samoa ma le mea, ia iloa le tamaitiiti, O lea e i ai tagata taua, o lea e i ai tagata sili na maualuga, o lea e i ai tagata e tatau ona faaaloalo i ai. E faapena le finagalo o le Atua Samoa ma le sila maimoa mai. O le finagalo o le Atua i i, a ua aumai le va lea o Aruna ma, ma le tupu, a e aumai ai le finagalo o le Atua, e aumai ai se, se fesoasoani mo oe ma au ma i tatou uma lava. O le finagalo o le Atua e manaomia e le Atua i tatou, a tatou loa ua afio mai le Atua, ma tatou loa o la ua i ai le finagalo o le Atua, e manaomia le tatou ifo toele i lalo i luma o le Atua, tatou te faailoa atu ai, o le Atua o le Tupu, o le Atua e silisili, o le Atua e maualuga, o le Atua o Ia e ona mea uma lava. Lea, o le faatinoga lena o le fina, o le, o le, o le manatu a Aruna i le tupu o Tavita lea ua afio mai. A, ua afio mai. O le vaega e lima, vaega e lima, lea la faitau le tina le fuaiupu e 23. Fuaiupu e 23 faamolemole. Ona tali mai ai lea o Aruna iā Tavita, Ia ave ma oe, ma ia faia e lou alii le tupu o le mea ua ia finagalo i ai. Faauta, ou te foai ia te oe o povi e fai ma taulaga mū, ma mea e soli ai saito e fai ma fafie, ma le saito e fai ma taulaga i me e ai, ou te foai uma atu ai. Aleluia. O totonu o le finagalo o le Atua, i totonu lava o le tatou Tusi Faitau i le fuaiupu lea e 23 lou faitau e le tina, o totonu o le finagalo o le Atua, e i ai ma le mea e tau o le loto foai. O le loto foai. A. Fai mai lana ia, I will give it all to you. Fai mai, the will of God includes the heart of giving. O le finagalo o le Atua e i ai totonu ma le loto foai. O le loto foai. Lea na fai mai le tala o le Tusi Paia, fai mai, o te avatua le fanua ma oe, ave ma oe le fanua, ina ua fai atu Tavita ia Aruna, mai le fanua e soli ai saito se i fai se fatafaitaulaga. Fai mai lea ia o le, o le tagata o Aruna, ma o le tagata o Aruna pe, pe ua faamatala atua, pei o le alii sili lea i le aai lea. Ah, fai mai lea, ua fai mai le Atua ia, ia, i le agelu o le Atua, ia Kato, Alo e fai atu ia Tavita e alu i o ia Aruna i le mea e soli ana saiko, fai e aumai le fanua e se i fai se fatafaitaulaga. Ae te i ua ou nofo ma ou toe faitau ma ou vaavaai atu i ai, sole, ese le matautia o le mea lea pe la la ua ou toe faamatala atua le mea lea o le, o le suafa Aruna o le suafa o le, o le alii sili. O le alii sili. O le matai sili. A vaai la i ai i le matautia o le atunuu lea o Samoa ma le tau soosoo mai ma le tau fetuunai mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu pei ona ou fai atu i le vaiaso lea na tea. A, tulou lava le faafofogaaga ma le sila maimoa mai. I lou lava manatu na o au lava ia, according to the word of God, o le atunuu o Samoa, e le se tamai atunuu le tatou atunuu o Samoa. E le se tamai atunuu. Vaai la i ai i faamaoniaga, le isi faamaoniaga lea leaga e tele tele faamaoniaga o le Tusi Paia, e le mafai ona ou auiliili atu ia oe i se taimi se tasi. A o le faamaoniaga lea, fai mai le Atua e alu i oe i le Alii Sili, mai le fanua se i fai ai le fatafaitaulaga. Ae vaai lea i ai oe pe afai na e talai i Samoa, pe afai na e te, na e te soifua ma e ola i Samoa. Ana o au na matou talai i Samoa. A fia faatu se lotu i totonu o se, o se, o se fanua po o se, se, se nuu, e alu le talaiga ma alu le aveai i totonu o le alii sili o le nuu. Afai o totonu o se fanua o se aiga, seiloga e ioe mai le matai sili. A lea? Ua alu sao lava le tupu i le matai sili. Le Aruna lea na ou fai atu ai, tulou le suafa Malietoa, a, suafa taua. A ioe mai lava le toeaina la i luga, ioe uma lava, leai se tala se toe fai e se isi. A, o le mea lea ou te manao e faailoa ia te oe, o suafa matai ma pulega a Samoa, o mea uma lava mai i le tala a le Tusi Paia a le Atua. Lea la ua alu atu ua fai atu, fai mai loa lea le tagata o Aruna, le matai sili lea o Iepuse, sa Iepuse. A fai mai loa lea, Tavita, lou alii le tupu, mea e te finagalo ai, fai. Ave ma oe fanua lea. Na na mafai na fai e Aruna le tala lea. Leaga foi ona ia la e pule ai. Ona ia le alii sili. Ave ma oe le fanua lea. Lua, ke avatua ma povi e osi ai le taulaga. Taulaga mu. Tolu loa, sau i, fai mai, ke avatua ma saito e fai ai le taulaga o meaai. taulaga o meaai. Ae vaai ai. O le, o le, o le finagalo o le Atua, i totonu i i i le tala lea, o le finagalo o le Atua, le faugagana o le Malo o Isaraelu, e i ai ma le tagata e, e i totonu o le finagalo o le Atua, e fiafia ia i le mea lenei e tau o le foai. Foai. E mafua ona foai le tagata, a, ona o lona loto foai. A, the heart of giving. Ke iloa le tagata e lima foai, ke iloa le tagata e fiafia e faamafola ona lima, e foai ai e le Atua mea e tele ia te ia. E le foai la e le Atua ni mea e tele ia te oe ma au, ona o se ka lelei po o se ka a. Nei, malo faafetai. E leai e le tuua i lalo lou tautiga ma le tatou tautiga, leaga e faafetai e to le pulou i lou saili malo, leaga e le i maua fua au mea na e maua. E le maua fua, e maua i lou afu liligi ma lou afu lelea. A, a o le tagata e fiafia e le Atua e foai atu ai mea ae lima matamau, e te le toe maua la ni mea. A leaga e a lana faamanuiaina oe e le Atua, e manao le Atua e te tago e faamanuia isi. A lea. A lea. Na na alu atu lava o le tupu fai mai loa lea o le tagata lea o Aruna pe a ou tago faamamatalataia atu ia te oe, leaga lea e te iloa le ona e Aruna o lana tupu. Na a le tagata lea o Aruna, ana o se isi ituaiga tagata, tusa e ona lava le tagata lea e maualuga, ana na fai mai lava, aumai le fanua se Haleluia. Aumai le fanua o Isole kupu. Na avatu le fanua o lea e soli ai saito a lenei aiga o lea e maua. A leai, na ona fai atu lava. A ua tau faamatala atu e ai le Aruna lea, o le Aruna e loto foai. O le Aruna ua masani, leitioa foi fai mai le Atua i le tupu o Tavita, alu i o ia Aruna e fai ua ou fai atu e aumai le fanua. Leaga na silafia e le Atua, na ua tapena e le Atua le loto o Aruna. Le loto o Aruna, leaga le tamaloa e foai, leaga le tamaloa. Leaga e tio faapea tiga po o fea tiga. A, e, a le ioe le tiga. A, a le ioe, po o le a foi a le loto foai o toeaiina o Aruna, a le ioe le tiga, ioe atu ai ma atalii ua lalafi. Aleluia. Ave ma le tupu, ui le tupu e. A, lea ua saunia e le Atua. Vaai i le loto foai o le tamaloa, e fai atu ai i le fanua fai mai, vaku le fanua ma oe, pule oe lou alii le tupu, le a le mea e te saunoa mai ai, pule oe, vaku uma foi a lenei aiga ma povi. Taku ma povi e fai ai le tatou taulaga mu i le Atua. Au oi a poi. A le gata i povi a Tavita, David, it's not only the po le cow e po le Hallelujah. Le le gata na vaku povi, fia ni povi ke mangao ai. Nea na fai atu i tamaiti e tapena mai ni taga saiko. Pega o lava Lava lenei aiga e faia le taulaga, fai le vaku le fanua, a fai ai le fata faitaulaga, vaku ma mea e fai ai le taulaga, taulaga mu, vaku ma mea e fai ai le taulaga faafetai, e i ai ma se isi mea. Loto foai, loto foai. Ke iloa oe, pei ona ou fai atu, tala a le Tusi Paia, le principle a le Tusi Paia, lafo au mea i le vai, toe maua mai. Mafaufau le tagata, a lafo mea i le vai, e le toe maua mai, e tafea. Aga o le mea o le gata ai le mea o le gakula o mea o le mafaufau faale-tagata. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, lafo au mea i le vai e toe maua mai. O le tele o au mea e ke lulu, tele na au mea e ke selesele, tele o mea e ke foai, tele mea na au ke maua. A vaai i le aiga lea, ua lava matou e faia. Fai uma e matou. Toko foai. Koe faamanatu ia te oe le faugana o le Malo o Isaraelu, ia e fiafia ke foai, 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 foai. Le isi foi taimi taku foai, a, a, e foai foi e, ka fiu foi ka ke foai. Nei, nei, aua, aua, aua te fiu, aua tatou te fiu. Lea ua tatou mautinoa i faamanuiaga a le Atua. Vaega na e lima, loto foai. Vaega e ono. Vaega e ono, o le a faitau tinā, 22, 24 ma le 25. Faamolemole lava. Fuaiupu e 22, 24 ma le 25. Ona fai atu ai lea o Tavita iā Aruna, Tuu mai ia ia te au le mea e soli ai Saito, ina ia ou fai ai le fatafaitaulaga i le Alii, ia e tuu mai ia ia te au ae taui atu i tupe la te tatau, ina ia taofia le faamai ai le nuu. Ona fai atu ai lea o le tupu o Tavita iā Aruna, Aua, ae ou te faatau ai lava i tupe la te tatau, Auā ou te lē ave aʻu mea i le Alii. Auā ou te lē ave au mea i le Alii, ou te lē osi taulaga mū i mea e maua fua. Ona avatu ai lea e Tavita iā Aruna mo lea mea o sekeli auro e 600 ua fuatia. Ona faia lea e Tavita i lea mea o le fatafaitaulaga i le Alii, ma ia osia taulaga mū ma taulaga faafetai ma valaau atu i le Alii, ona tali mai ai lea o ia iā te ia i le afi mai le lagi i luga o le fatafaitaulaga mū. 22, 24, 25 a. O le, o le mea lea o le vaega e ono o le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua Samoa ma le sila maimoa mai. Finagalo o le Atua e tonu ma amiotonu ma sa'o ma amio sa'o le finagalo o le Atua. Lea ua fo, lea ua loto foa'i mai ia le tagata lea o, o Aruna. Pei ona ou faamatala atu o le loto foa'i ua aumai ia Tavita. A o Tavita, e tu tele Tavita i le amiotonu a le Atua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia i le Fuaiupu e 22, Ia tuu mai ia te a'u le mea e soli ai Saito, tala lea a Tavita ia Aruna. Ia ou fai ai le fatafaitaulaga iā Ieova. Ia e tuu mai ia te a'u e taui atu i tupe la te tatau, ia taofia ai le faama'i ai le nuu. Vaega e fuaiupu e 22. O le manatu o Tavita i i le amiotonu a le Atua, ua mana'o mai le Atua i le fatafaitaulaga. O le fatafaitaulaga e fai ai le taulaga a le tagata i le Atua. E fai ai le osigā taulaga a le tagata ma le Atua. E fai ai le osigā feagaiga a le tagata ma le Atua. Ua mana'o mai le Atua i i, fai mai tala a le Tusi Paia pei ona ou fai atu, Kato, fai atu iā Tavita, e alu i o iā Aruna, mai fanua, se i fai ai le fata faitaulaga. Na alu Tavita ma lona mautinoa, e le o se isi lea na fetalai mai ia te ia. E ui na ui mai le finagalo o le Atua i le agelu kato Tavita, ae na alu Tavita, lea na uma ona faamatala atu i le isi fuaiupu lea, fai mai ua alu Tavita e tusa ma le tala po o le upu a kato na fai atu ai, na fai atu ai i le suafa o le Alii. I le suafa o le Alii. Na alu la Tavita o le amiotonu a le Atua, o faaaoga e Tavita le amio sa'o a le Atua, ua fai mai ua ofo mai le fanua, ua ofo mai uma mea uma lava. Ae fai mai Tavita, Aruna faafetai mo le ofo. A o le fata lea, o le fata faitaulaga a le Atua. Fai mai lea i o le, o le, ou te faia le taulaga i luga o le fata faitaulaga lea, seia mavae ma uma ai ma taofia ai le faamai i le nuu. A pei ona ou fai atu, na ala ona lalafi Aruna ma, ma lana fanau ona o la ua iloa le agelu lea. La ua iloa le faasalaga lea. La ua sau le tupu, la ua ofo atu, ae fai mai le tupu, se fai mea uma ia e taofi ai le faamai i le nuu. O le finagalo o le Atua lea na ou sau ai i Aruna. Ae ou te totogi atu le tupe e tutusa ma le tau. A lea fai mai loa lea o le, ona fai atu lea o le tupu o Tavita ia Aruna, faaipuga e 24, Aua, a ou te faatau ai lava i tupe la te tatau, auā ou te lē ave au mea iā Ieova, ou te lē osi taulaga mū i mea e maua fua. Fai mai lea o le tagata o Tavita, fai mai, Aruna, aua, ou te totogi atu e tusa ma le tau o mea uma nei ua e fai mai ai. Leaga ou te le ave au mea i le Atua. Ou te le fai taulaga, pe ou te osi taulaga i ni mea e maua fua. E manaia foi se aoaoga o le faugana o le Malo o Isaraelu. O mea muamua lea e fai mai ai i i, a, totogi le tau. Totogi e tusa ma le tau. Totogi atu sekeli alio, auro, sekeli auro, tulou. Totogi atu. Mea muamua na, e totogi le fanua alii. Mea lona lua fai mai, leaga ou te le ave au mea ia Ieova. Tagata e tonu ma amio sao. Sao lelei le mafaufau, sao lelei loto o Tavita. Faafetai lava alii le ofo mai Aruna. A ou te totogi atu lava. Vaevaai la le faiga o le tala, ou te totogi atu e tusa ma le tau. Lua, ou te le ave au mea ia Ieova. Tolu, ou te le ositaulaga i ni mea e maua fua. E le faapea na faaleaga e Tavita le ofo a le a Aruna ma lona aiga. Leai, ia tatou maua lelei mai le mea lea. Lea la o faamatala laitiiti atu ona tatou atu lea i le faaiuga. E le i faapea na faa, na tuu i lalo ma ua, a, leaga pei ua faapea tatou, ia leaga ofo mai, o le ofo, le ofo, le ofo, le ofo. Ia manaia lava le ofo foi na i mea na e generally speaking. A, a o i, o i, o Tavita la e tuli mai e le Atua. Tavita la e tuli mai e le Atua. Fai mai Tavita, o ka toe faamatala tala Tavita ia whai a Aruna. Aruna, o ke totogi aku mea uma lea. Mea uma ia. Ke totogi aku. Aisea? E le i mafua na sala outou ma le nuu ma mea uma lava o outou. Sala au. Sala au. Lea ua toe fai mai le Atua ia te au. E le i fai mai le Atua fai atu i le nuu. Fai mai le Atua fai atu ia Tavita e alu i o, fai se fakafitaulaga i o. O le sala la, o le sala au e totogi e au. Aleluia. Faugana le Malo o Isaraelu. Afai e sala oe, totogi lau sala. Totogi lau sala. Afai e sala au, totogi lau sala. A o le isi e sala e manao e totogi e le isi. E manao e se mai lava sau se i totogi e, o le sala ai? O le sala a oe, o le sala a au. A, a e sala, totogi lau sala. Lea, fai mai Tavita, Aruna, thank you for your offer, but this is not your, it's mine. O le sala au, totogi e le tupe au. Sekeli alio, nei lea ua ou sau ma le taga, taga alio atoa lea, totogi ai lau sala. Lua, fai mai Tavita, a fai mai, ou te le ave au mea ia iā Ieova. Ou te le ave mea ia iā Ieova. A, le a le uiga, le a le tau faamatala laitiiti, le a le uiga? A, lea e faamatala mai e le mea mulimuli lava, leaga ou te le ositaulaga i ni mea fua. Ou te le faitaulaga i ni mea e maua fua. A, lona uiga, a aumai lau fanua e totogi, a aumai au povi e totogi, a aumai au seke e totogi. A, na fea la ia o leaga le se sala a oe. A, e le i, e le i fetalai mai foi le Atua iā oe, malo lava faafetai lava alii Aroga. Tai a, ae a aumai la au mea na e fai taku taulaga, ia na avatu foi lea o sina mea e tusa ma le tau o au mea uma lava na. A, ia, fai mai le, ke le avea au mea ia pe a fai e te ofo mai. Malamalama lelei Tavita i le lava ma le Atua. Malamalama lelei Tavita i le finagalo o le Atua. Malamalama lelei Tavita i le tala a le agelu na fai ia Tatu. Fai mai ia Tavita, alu ia Aruna. A na le fai mai le Atua, e le sau ia Aruna. Aruna, a na le o se finagalo o le Atua, a, ke le sau fua ia ki oe. Ke le sau fua ia ki oe. Ke le manao la e ave fua au mea ia e fai ai le taulaga a Tavita. A, te manao faifai loa e toe, na se gaoaoga laitiiti lava o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. A, ia, fai taulaga oe i le Atua i mea e ke maua i ou lima. Fai a e oe le taulaga a le Atua, o le mea muamua lava le fai mai le Atua, e aoaoga lava a tatou ia i le Tusi Paia, mea muamua fai mai le Atua, o mea na e maua i ou lima. Mea na e fai ai sina sefuluai o mea, se fai ona o le Atua, aua tatou te faia ona o se talitonuga po o se aoaoga po o se a. Fai ona o le upu a le Atua, fai ona o le finagalo o le Atua. Tago lava oe e fai, ke vaai ke selesele lava oe i le manuia o le Atua. A tagata ia e le talitonu, aua foi tatou te popole fua i ai. E leai foi se tatou aoaoga e go against ai i na mea. A o, afai, o a lana ua faia le sefuluai ia au ia, leaga lea e fai mai ai le upu a le Atua. Leaga ou te talitonu, o le upu a le Atua mai le Tusi a Kenese e tau i le Tusi a Faaaliga, o mea uma, e oo loa i le sefuluai, ese loa le aoaoga a isi. A o le a la le mea lea e fai uma isi mea uma i totonu o le feagaiga tuai? Ae keu foi ua tatou, a, ae, mea, faitaulaga lava oe i le Atua. Lea, sefuluai a le Atua, mea sefuluai mea, tago oe e ave i le Atua. Tago lava oe e fai, a e talitonu i ai e manuia ai oe, e te manuia lava. A, leaga la o isi, e fai sefuluai e le fai taulaga. A o isi e fai taulaga e le fai sefuluai. A e fai sefuluai la, ia na o le manuia lava o le Atua. Ae fai mai, e fua le manuia e te maua i le mea o te foai, pei o lea ua ou tau faamatala atua. Leaga e lua mea na e fai mai ai le tusi a le Malaki. A, ua outou fāoa au mea. O a ea mea ua a le Atua ua fāoa? O taulaga atoa ma mea e sefuluai mea. Na e muamua mai le taulaga. O le taulaga la, o le taulaga e fai loto malie. A o i i le vaega lea, a, lea ua fai mai le tala a tagata o Tavita, ke le fai taulaga i le Atua i ni mea e maua fua. Ia o se aoaoga laitiiti nei tio foi ua a, ana tuutuu laau laitiiti atu lava i le polokalame e le i uma, a, Ia aua e te fiafia foi lele e te faitaulaga i mea e maua fua, a o mea e te maua i ou lima. Mea e te maua i ou lima. A, mea e maua i ou lima. Ia, na te iloa e faavasega ane le tala a le Tusi Paia, le tala a Tavita na faia ia Aruna. Vaega mulimuli, vaega e fitu. O le a faitau tina le fuaiupu e 27. Ona fetalai ane lea o le Alii i le agelu, ona ia sulu ai lea o lana pelu i lona famoega. Fuaiupu e 27 au. Se faitau la le 28, 29, 30 faauma ai faamolemole. Ua iloa e Tavita i lea aso ua faafofoga mai le Alii ia te ia i le mea e soli ai Saito a Aruna le sa Iepuse, ona faitaulaga ai lea o ia i lea mea. Auā o le malumalu o le Alii na faia e Mose i le vao, ma le fata faitaulaga o le taulaga mū, ua i ai i ia ona pō i le mea maualuga i Kipeona. A ua le mafai Tavita ona alu atu i ai e fesili atu i le Atua, auā ua mataʻu o ia ona o le pelu a le agelu a le Alii. Aleluia. Viia le Alii. O le mea mulimuli i le vaega e fitu, o le alofa tunoa o le Atua. Le alofa tunoa o le Atua e mafua mai ai ona fetalai mai le Atua. E mafua ai ona manao le Atua ia usitai atu le tagata ia te ia. E mafua ai ona faailoa mai e le Atua mea. E mafua ai foi ona finagalo le Atua ina ia ifo atu ma tapuai atu le tagata ia te ia. E gata foi lea, e mafua ai ona manao le Atua i le mea e tau o le, o le, o le loto foai o le tagata. Ma le vaega e ono, o le finagalo o le Atua, ma le alofa tunoa o le Atua, e, e mafua ai ona, ona manao le Atua e faia e le tagata le amiotonu a le Atua. E ui lava ina leai se tatou amiotonu, na fai mai le tala Tusi Paia, o le tatou amiotonu e pisipisia pei o le ie o le mai. Pei o le ie o le mai. Lona uiga, e la i ai le amiotonu, a o le amiotonu pisipisia. A o le amiotonu, fai mai lea ia, o le manaia ia o le tala a le Tusi Paia, tala a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia, a ua tau amiotonuina i tatou ona o le alofa o le Atua e auala iā Iesu Keriso. We are called righteous people or righteous one because of the grace of God or the mercy of God through Christ Jesus our Lord and our Savior. O le, o le mea la lea, o le alofa tunoa lea o le Atua, e mafua ai ona kali mai le Atua i le tagata, pe a salamo le tagata, ma, ma, ma usitai le tagata, ma toe iloa e le tagata le, le finagalo o le Atua, ma faia uma e le tagata mea na fetalai mai ai le Atua. Le amiotonu lena a le Atua. E amiotonu loa le tagata, alofa mai loa le Atua. E maua loa le tagata le amiotonu a le Atua, alofa mai loa le Atua. E te maua loa ma ou maua le alofa tunoa o le Atua e auala iā Iesu Keriso. Tatou te malamalama loa i le alofa tunoa o le Atua, ma tatou talia le alofa tunoa o le Atua, ma le amiotonu o le Atua. Alofa mai loa le Atua ia te oe ma au, ma i tatou uma lava. A lea ua fai mai le tala a le fuaiupu e 27. Se i toe faitau faamolemole le 27. Ona fetalai ane lea o le Alii i le agelu, ona ia sulu ai lea o lana pelu i lona famoega. Aleluia, aleluia, viia le Alii. Vaai i le faamaoni o le alofa o le Atua i le tagata. Ua iloa e le tagata tali atu i le Atua, faasaga atu i le Atua, valaau atu i le Atua, amiotonu atu i le Atua. E ui ina tilotilo atu Aruna i le, i le agelu lea, a, ona lalafi lea ae fai mai ina ua faia e Tavita mea uma lava, a ona fai mai ona tali mai ai lea o le Atua. Mea muamua na tali mai ai le Atua i le faaipuga i luga, ua tali mai le Atua i le taulaga i luga o le fatafaitaulaga. Tali mai le Atua i le afi, ua sau mai le lagi le afi. O aso ia, sau mai le lagi le afi. E le tau suea ni afi penisini ma, ma ni afi kusi se i tulou ma, se i tau kuku mai lava le afi. Leai, e iloa le tali mai o le Atua, le matautia silisili ese o le Atua i lona nuu lele. Tali mai lava le Atua mai le lagi, sau mai, sau le afi mai le lagi e faamu ai le taulaga. Tali mai le Atua i le tali lona lua i le valaau atu a Tavita, a ma le usitai atu o Tavita, e tali mai le Atua, fai mai, Agelu, sulu lau pelu i lona faamoega. Ua lava! Sulu le pelu i le faamoega. Le alofa o le Atua. E alofa le Atua ia te oe ma au Samoa. E alofa le Atua ia te oe pe afai tatou te amio i le amiotonu a le Atua. Le alofa tunoa o le Atua e laveaina ai le tagata. A le agaigai mai, a le agai mai ia tatou. A, le pelu lea a le Atua. E le toe sau ma se agelu. A, fai mai lea o le tala o le Tusi Paia na ua faauma atu ai le tatou polokalame. E le toe sau ma se agelu le pelu. Ae sau mai, e sau ma le leona o le ituaiga o Iuta. A, sau e, sau e, sau e faamasino. O le pelu muamua, o le pelu sa fasioti. A o le pelu lona lua, o le pelu e faamasino ai, o le pelu o le alofa tunoa o le Atua. A lea. Fai mai, sulu ia le pelu i lona faamoega. Ua lava. Ua lava, ua ou ioe, ua lava. Sulu ia le pelu i lona faamoega. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, ona faitaulaga e lea o Tavita i i. Leaga e maualuga i luga le, le mea lea e fai ai le malumalu ma mea i luga i Kipeona mea fai e Mose. Ua le toe alu i Tavita i sea? Fai mai ua fefe Tavita i le agelu ma le pelu. Faaiu atu le polokalame i lenei itula o le aso. Ah. Ma faailoa ia te oe le faugagana o le Malo o Isaraelu, le alofa tunoa lea o le Atua mo oe ma au ma i tatou uma e valaau mai ai le Atua, ua lava lena, ua lava lena faamai, ua lava lena fasioki, ua lava lena faasalaga, ua ou ioe, ua ou malie, aisea? Leaga ua amiotonu lau tagata na fai, ua toe iloa e lau tagata valaau mai, ua toe iloa e lau tagata usitai mai, ua toe iloa e lau tagata ona fai mea uma ua ou fetalai atu ai ma ou faailoa atu ai ma ou fai atu ai i le tagata o le Atua. Ua ou iloa e lau tupu, ua iloa e Tavita ona toe sau ia te au, ua fai e Tavita le amiotonu ma le amio sao, ua toe sao uma lava mea na fai e Tavita, ua iloa e Tavita faamaualalo lona loto i luma o le Atua, ae toe alu i le Atua, alu e fai le fata faitaulaga, fata faitaulaga e osi ai taulaga, e osi ai taulaga i le Atua, taulaga mu ma le taulaga faafetai ma le taulaga e avatu i le Atua. Taulaga e avatu i le Atua. Mea lea o le tala a le Tusi Paia, ua osi ai lava i e Tavita taulaga i le Atua. Ua le toe alu i luga i o. Aisea? Ua, ua, ua lagona e Tavita lona fefe i le pelu. Le pelu lea fealuai ma le agelu. Ah, ia, fai anga faalakalaka mai i se tala. Ah, le pelu lea fealuai ma le agelu. Agelu a le Atua. Ah, e le faapea ua fai atu tulaga i, ah, o le pelu, a o le pelu lea, o le pelu maai a le Atua. Na e feoai solo ma auauna a le Atua. Faailoa atu ai, messenger, angels are messengers of God. Ah, tuu mai i le faalatalata mai o auauna a le Atua, the messenger of God. O ave feau a le Atua. Ah, ave feau a le Atua. Yeah, le pelu lea a le Atua. Pelu lea a le Atua. E ui ina i ai le amiotonu a le Atua, le alofa tunoa o le Atua ma mea uma lava, a o le pelu lea, a tatou faatamala i ai, a tatou le fefefe i le pelu lea a le Atua, a, e fasiokia ai tatou, tatou te oo ai i le faafanoga. Leaga o mea uma lea e tau mai le pelu lea a le Atua. Pelu a le Atua e faataumaai ona itu. Pelu a le Atua e le foi fua le pelu a le Atua pe a oo ina folafola atu, e oo foi i nei, nei itula, le pelu lea a le Atua, le finagalo o le Atua mo oe ma au ma i tatou uma lava. Ia aoga foi le upu a le Atua ia oe, sili ona aoga ia te au ma le tina, ia ma matou. O le finagalo lena o le Atua. Faugagana o le Malo o Isaraelu, ou te manao e faailoa ia te oe, O le finagalo o le Atua mo oe ma au ma i tatou uma lava. Manaomia se fetalaiga a le Atua ia te oe ma au. Ae manaomia tatou, tatou usitai atu i le fetalaiga a le Atua ma le finagalo o le Atua. E manaomia no tatou iloa o le fetalai mai a le Atua, o le tatou iloa o le upu a le Atua. E manaomia le tatou loto foai atu i le galuega a le Atua. E manaomia le tatou tonu ma le amio sao e fai ai le finagalo o le Atua i mea uma lava. Ma manaomia lou iloa o le alofa tunoa o le Atua. Te iloa oe, o lo o tatou i ai le lio o le alofa tunoa o le Atua. O lo o tatou i ai le lio o le alofa tunoa o le Atua. Ae le o, e le o mavae le pelu a le Atua la e sau. Le faamasinoga a le Atua la e sau. A o le faamasinoga a le Atua e folo mai ma le toasa o le Atua. A ia alofagia oe e le Atua, ia tatou iloa le finagalo o le Atua. Tama viia oe faavavau, faafetai tele i le Atua i lau upu, a o ao mai lau Afioga ia te i matou. Faamolemole, uma le galuega a le tagata e lalafo atu, le galuega lilo a le mana o lou Agaga Paia. Na le pau lava na. O le mana lea o le faauuga e tafe atu luga o le alaleo e oo atu le Atua i aai o loto ma finagalo o ou tagata ma i matou, ina ia matou iloa le Atua, ona matou ava ma migao i lau upu. Leaga o lau upu lea le Atua, o lou finagalo lea mo i matou. Ae alofagia e lau Afio le Atua, ou tagata uma le Alii e, o au auauna ma faletua, o uo ma aiga, o Ekalesia, o i latou uma o paaga masani a le alaleo ma le polokalame nei, ia alofagia i latou le Atua, faamanuia atu, fesoasoani le Alii e ma e agalelei, tasi mai lou mana i vaega o totoe o lenei aso. Faamanuia le Atua le alaleo, faamanuia lau auauna le Atua ia Freti ma le faletua, aemaise o le nofo alo ma le Ekalesia nei. Faamanuia Pastor Mike ma Sarah ma le whanau, aemaise foi lau auauna ia Malo ma le au galulue uma. Faamanuia lau afio le alo o lau upu i lenei aso. Faafetai tele le Atua ona o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, a foi se upu ua sese, faamagalo mai i matou, a ia ia te oe le viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Ia, viia le Atua i lenei itula, faafetai tele lava i lou mafuta mai. Ia, viia le Alii, ia tatou feiloai tusa ma le finagalo o le Atua. A tatou le feiloai i le vaiaso fou ona o nisi o tuatuagia, ia tatou feiloai i le vaiaso i ona tua atu. Ia alofagia oe le Alii i lenei aso, alu ma e mautinoa, ia o tatou uma lava e tatau ona tatou usitai i le finagalo o le Atua. Ia alofagia oe le Alii. We love you so much. Thank you for tuning in. God bless. Shalom.